Депутаттар Хакасия Конституциязынзар алызығлар кирер законны чарадыбысханнар. Ӧӧн закон публичный ӱлгӱ оңдайларын саңай алыстырыбысты. Парламенттің чарым чыл апарған тоғызының пу иң ӧӧн салтарларының пірсі. 64 закон алыл парды, тоғыс проект ӱзӱрігде. Парламент пу чылның пастағы чардығында ӧткін паза тӱзімніг тоғыныбысхан. Ӧӧркі Чӧптің депутаттары от айындағы сессияда ӧӧн пічікті Хакасия Конституциязынзар алызығлар кирердеңер закон проектін кӧргеннер. Андар алызығлар Россия Федерациязының субъекттерінде публичный ӱлгӱ оңдайларын кирердеңер федеральный закон хоостыра иділген. 1 январьдаң 2023 чылдаң сығара хазнада публичный ӱлгӱнің пір системазы полар. Москвадаң ала ыраххы аал чӧптеріне читіре. Публичный ӱлгӱ органнарынзар улуғ алызығлар кирілче. Республика пазының, депутаттарның, орындағы пос устаныс органнарының ӱлгӱзі кӧдірілче, нандырығ тізең ідӧк ӧсче. Киртініс чіт парза, закон президентке регион пазын суурыбызарға чаратча. Улуғ туста субъект тустағҷызына город, районнар пастарын тоғыстаң сығарыбызарға чарадылча. Прай парламентарийлер хазна тоғызын толдырчатхан кізілерге саналар. Оларға прай кирексіністерні толдырарға килізер. Чарадылбас ікі гражданстволығ поларға паза 40 узарында ахча тударға. Орындағы пос устаныс органнар амды закон сығарҷаң ӱлгӱ хайиина кірчелер. Амды муниципальный ӱлгӱ ідӧк сан пиріс идер. Ол оңдай 30 чыл мының алнында тоғынған, амды нандыра айлан килген. Ам полар отчёт о работе правительства же. Пу пістің правительствоның тоғызының отчёты полар. Ол ідӧк пір хати, обычно в апреле алай май месяцта апарарзар. Ну, ол ноға піс президентке, піс, что ирткен чылда декабрь айда наа закон алылған по публичной власти чарадылча. Аның ӱчӱн постар Конституцияны, постарны, пістің законнарны кӧмес піди в соответствие же приводим, казах тілінең тигенче. Парламенттің сыныхтығ оңдайларын депутаттар ӧткін тузаланарға тимделер. Ӧӧркі Чӧптеңер депутат статузынаңар ӧӧн законнарзар ідӧк алызығлар иділ парғаннар. Конституциязар кирілчеткен тӱзедіглер ідӧк республика законнарынзар алызығлар идерге кирексіпчелер. Оларны наа чыллар тоғыс кӱскӱде узарадылар. Ӧӧркі Чӧптің сессиязында имҷілерге хабысчаң законға хозымнар кирілді. Чонны имнирге ӱгренчеткен оол-хыстарға стипендия сині ікі хатап ӧс парар. Пір хатап тӧлирге кӧріл парған ахча 150-дең 250 муңа читіре кӧдірілер. Чарым миллион алар чиит имҷілернің саны Ағбан, Хара Тас паза Саяногорск городтарда алғыдыл парар. Наа ла килген, тоғысха килген специалисттерге, чиит специалисттерге, кемнің категория чоғыл, надбавкалар чоғыл, пір айда 10 муң салковай хоза тӧлирлер 3 чыл. Анзы, сағынчам, чиит специалисттерге наа ла чахсы ниме, наа ла полызар. Анаң наа ла килзе, олар голый ставка алчалар. Аннаңар оларға тоғынарға сидік, семьялар полысча, аннаңар ол чахсы закон.